Claro, pues yo no salgo. Bueno, cabros, carpe en skateboarding, día de skate, con mojado, estamos mojados, parecemos perros. Vaya, caballero, ahora. Buena, buena, buena. Habla vos, weón. Bueno, cabros, somos carpe en skateboarding y estamos patinando lloviendo. Mira, weón. Ya dale otra. Tu madre, weón. Aquí mi compadre Switch. Ya yo quiero una. Todo mojado. ¿Para casa? ¿Ah? Ahí afilamos. Espérate que no se baje tanto, weón. Te apuesto que nunca había visto un weón tan motivado. Sí. ¿Sí? ¿Quién? Yo. Sí, yo. Ah, weón, son iguales. Está bacana esa baja. Pongámosle algo. Deja yo, pues yo también quiero patinar. Un oro y un frontside. Tus caídas. Estoy más cochino que la mierda, weón. Culeado, se cayó el agua, weón.
Déjale. Cacha, cómo se me mueve el pelo, mira, graba. Puta la wea. Mira, Que graba. estamos perdidos. Oh, sexy. Nos perdimos y no sabemos dónde chucha estaba, weón. Claro, pues yo no salgo. Bueno, cabros, carpe en skateboarding, día de skate, con mojado. Estamos mojados, parecemos perros. Vaya, caballero, ahora. Buena, buena, buena. Claro, caminando por esta weá. Esto es Santiago de Chile, vos cabros. Puta, estamos perdidos. La tele, weón. Se me va a quedar el polerón. ¿A dónde estamos? Caballero, la receta tiene la publicidad. ¿La Torre Titanio? Sí. Allá, pues allá está el edificio más grande de Chile. Tanto bueno la sala.